batuk. Nah, mungkin teman-teman bisa dipraktekkan di rumah masing-masing untuk keluarga masing-masing. Nah, ini caranya untuk terapi batuk ya. Nah, untuk terapi batuk, kemudian ini biar enggak gatal. Nah, ini cara-cara totok refleksi ya, sama titik ini totok satu jari. Nah, mungkin itu kawan-kawan bisa dipraktekkan kepada keluarga, teman, atau sahabat. Ini bisa bagus ya. Terima kasih teman-teman.